Niteka n'umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe banywanyi mudahwema gukurikira ibiganiro n'amakuru tubandanya gushikiriza nga kuri chaîne yacu. Ndabahaye kaze muri uyu mwanya w'amakuru agezwe abandanya kuvugwa cane kuri uyu munsi wa gatanu turi ku itariki ya 18 Munyonyo umwaka wa 2022. Amakuru agezweho kandi yihuta tuza kugaruka ku mfasoni Angeline Ndayishimiye n'umfasoni umutambukanye rero w'umukuru w'igihugu. Radio RP yemenyesha ko umupfasoni w'umukuru w'igihugu Angeline Ndayishimiye afise ububasha budasanzwe akarero RP ya itanga ningena ariwe yoba yarakuje umushikiranganje Capeterone niyo nizigiye nyuma y'urugendo rw'i Dubai muri Munyonyo umwaka wa 2022. Umushikiranganje niyo nizigiye ntiyashoboye kujana umurwi w'abatimbo mu gishora kubeya yoba yari yahawe itegeko ryo kujana abana b'umukuru w'igihugu nawe aca yongerera ko umwana wiwe n'umwana wundi mutegetsi mu bushikiranganje. RPA ivuga kandi ko umufasha Angeline Ndayishimiye yigaruriye amafaranga atari make ari mu mfashanyo zokoreshejwe n'ubushikiranganje bw'indero n'ubw'amagara y'abantu maze azihindura imfashanyo zikoreshwa n'ishiramwe ryiwe ku buryo bitanguye gutera amakenga abafasha Uburundi. RPA muraza gukurikira inkuru bashikirije ku buryo burambuye muri aya makuru. Ikindi nuko RPA ivuga ko umufasha Angeline Ndayishimiye atanga amategeko ku bashikiranganje ajanye n'abantu bakorwa be n'abagenwa mu mabanga. Muraza kuvyumviriza ndetse twanabahaye akarore kwitwa Verine Butoyi makuru yacu yo mu minsi iheze twashikirije rero ko yoba yarataburiwe ikete rya mugena nk'urongoye mutuelle de la fonction publique. RPA ivuga yindi imyidogo myinshi kura mu bakozi mu biro vy'umukuru w'igihugu gushika ubu rero umuvugizi urwego rw'umukuru w'igihugu akaba atari yagira ico yemera kuvuga kuri ayo makuru n'ibindi vyagirizwa umupfasoni Angeline Ndayishimiye. Mu kanya gatoye murakurikira inkuru ku buryo burambuye ni inkuru yasohowe n'ikinyamakuru RPA cyo gusaba no kufyonda kuri subscribe canke sabone niba utari wafyonda ko ibuke no kubisangiza bagenzabe kugira badacikwa nayo se dushikiriza. Reka makurikire inkuru ku buryo burambuye igaruka ku biriko bikorwa na Angeline Ndayishimiye ndetse bigaragaza ko hari ububasha budasanzwe afise akoresha mu nyungu ziwe ntimuze gucikwa. Ukwivanga k'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu mu bikorwa vya leta birahungabanya amabanga y'umukuru w'igihugu hamwe n'inzego zitandukanye. Ivyo bibwirwa n'abakozi bo mu biro vy'umukuru w'igihugu aho bavuga ko uko kwivanga guheza ukagira n'ingaruka mbi kubijanye n'ubutunzi bw'igihugu. Ni nkuru ya Emmanuel Niyungeko. Akarorero ka mbere baduhaye nta kikurwa ry'uwahoze ari umushikiranganje w'ubudandaji amahinguriro n'ingenzi umupfasoni Capeterone niyo nizigiye. Uwo mushikiranganje yakuwe n'umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye kwa 18 Munyonyo umwaka wa 2021 amuhora ko atatwaye abavuzi b'ingoma bo mu gishora mu ntara ya Gitega mwihiganwa ryabereye mu gisagara ca Dubai mu gihugu ca Emirats Arabes Unis muri uko kwezi nyene kwa Munyonyo umwaka wa 2021. Ico gihe umushikiranganje niyo nizigiye yagirijwe ko yari yatwaye inshuti ziwe zibiri n'inshuti imwe y'umuyobozi mwishikira mu biro vyiwe mu kibanza cari kugendamwo abatimbo. Ico abantu batamenye nuko ingingo yo kudatwara abo batimbo yari yafashwe n'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu Angeline Ndayishimiye aho yasabye ko ivyo bibanza bigendamwo abana biwe bose. Ibibanza bitatu byari bisigaye akaba ari byo umushikiranganje hamwe n'umunyamabanga mwishikira wiwe bashizemwo inshuti zabo zitatu, ariko umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye akaba yaciye akura mu mabanga yabo umushikiranganje n'umuyobozi mwishikira ku ngingo yafashwe n'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu. Akarorero kagira kabiri na kajagari kamaze igihe mu rudandazwa rw'igitoro. Radio yanyu RPA ijwi ry'abanyagihugu yarigeze gushikiriza amakuru ajanye n'ishirahamwe rishasha ridandaza igitoro bita Prestige rimaze igihe rihungabanya ico gisata mu gushora muri Kongo y'intwaro rusangi igitoro kiba cagenewe Uburundi canaguzwe amahera avuye mu kigega ca leta. Iryo shirahamwe Prestige rikaba ngo ryo barisigaye ikoresha amafaranga ya leta ku nyungu zaryo tuzobigarukako. Akarorero kagira gatatu batubwira ko mu mabanga Angeline Ndayishimiye asigaye ajejwe mu biro by'umukuru w'igihugu ahasigaye anakorera ariwe asa n'ubujejwe hafi imigambi komakomeye mu bisata vy'indero
amagara y'abantu, kurwanya ubukene no kugaburira abana mu mashure. Ivyo rero ngo bituma abafasha Burundi basigaye bahitamwo guhagarika imfashanyo zabo mu migambi imwe mu ntumbero yo kwanka ububasha burengeje Angeline Ndayishimiye yiha mu kugomba kugenzura amasoko yose hamwe no kuyahagararira ico bita mahene de projet mu rurimi rw'ikinyamazuru. Ivyo rero ngo biri mu bituma haboneka umuco muke mwitunganywa hamwe n'ikoreshwa ry'amafaranga y'umurengera arenga mu mamiliyaridi amajana n'amajana. Iruhande y'ivyo byose umutambukanyi w'umukuru w'igihugu Angeline Ndayishimiye ngo araha amategeko abashikiranganji ba leta kubijanye no gukura mu mabanga canke kugena abategetsi batandukanye. Gushika ubu umuvugizi w'umukuru w'igihugu Arendiyo Nzeyimana ntaragira ico abivuzeko. Ivyo nivyo vyatambutse kuri RPA bigaruka cyane ko bikorwa na Angeline Ndayishimiye. Tubandanirize mu bindi bisata bigiye bitandukanye. Inkuru itangaje ikaziye y'ivyeri ku mugozi w'umugabo wese wa Brarudi SA mu ntumbero yo guhimbaza umunsi mukuru mpuzamakungu hariwe abagabo uhimbazwa buri wa 19 Munyonyo. Urongozi bw'ishiramwe Brarudi bwemeye gutanga umusaho ngana n'ikazi ya Amusteri Bosho ku mukozi wese wa Brarudi w'umugabo ushizemwo nabimenyereza canke aba stagiaire. Ese uwo munsi mukuru wa ruguzi uzowuhimbaza mugenzi wawe akora muri Brarudi uti iyi weekend tumenyane. Mwitangazo rero rya ciye ku mbuga ngurukana bumenyi nibimenyesha makuru bigiye bitandukanye. Nayo mu yandi makuru avugwa cyane mu gisata c'ubutungane shamwe ntabariza ryitaho agateka k'abanyororo risaba umuhuza w'abarundi mushasha kuzokwitaho abanyororo. Ku bwa Jean Marie Nshimirimana arongoye iryo shiramwe ngo umuhuza w'abarundi mushasha yozofasha n'inama nshinga amateka kugira habe ikigongwe c'ikivunga canke se amnesty kuko ngo nico cyonyine cyotuma abanyororo bagabanuka bishimishije mu gihe ngo amabohero yo mu Burundi yagenewe kwakira abanyororo 4,000 ubu ngo akaba arimwo abarenga 12,000. Mu kiganiro haye abamenyesha makuru mu gitondo cyo kuri uyu wa gatanu mu gisagara ca Ngozi warongoye shiramwe ntabariza asaba kandi ubuhuza w'abarundi mushasha kuzofasha iryo shiramwe kubaka ikigo cyo kwigishirizamwo abavuye mu munyororo. Jean Marie Nshimirimana hamagarira kandi umuhuza w'abarundi mushasha gufasha kugira ngo abana bafunganywe n'abavyeyi babo agateka kabo kubahirizwe. Nayo muyavugwa cyane mu gisata c'indero abanyeshure bazindutse basakwa amatelefone ni mu Kayanza. Mwisaka rero ryakozwe kuri uyu wa gatanu mashuri atandukanye mu ntara y'indero ya Kayanza afashwe amatelefone 87 y'amashargeur 26 na écouteurs 13 hamwe n'amabateri 11. Teziratunga Imana umuyobozi w'indero mu ntara ya Kayanza amenyesha ko iryo sakwa ryakozwe mu ntumbero kubahiriza itegeko nshikiranganje rivanye n'inyifato abanyeshuri bategerezwa kugira mu mashuri. Nitegeko ryo kuwa 19 ruheshi mwaka 2020 cyane cyane mu ngingo zaryo za 32 na 47. Umuyobozi amenyesha ko icibonekeje muri iryo sakwa ari uko mu matelefone ya bamwe mu bigemo harimo ubutumwa butitura imico n'imigenzo by'abarundi. Kene kibonekeje ngo nuko hari abanyeshuri usanga batunze amatelefone anazimvye ugasanga ariko bafise ibikoresho by'ishure bidakwiye. Abanyeshuri rero bafatanywe amatelefone ngo bakaba bagiye guhanwa hisunzwe iryo tegeko twavuze. Nayo abo basanze amatelefone arimo ubutumwa butitura imico n'imigenzo by'abarundi hagiye kurabwa ico amategeko abivuga ko. Ziratunga Imana saba abarezi gufashanya no kutarambirwa mu guha indero urwaruka. Abavyeyi nabo ngo boreka gutanga imihoho mu ndero y'abana babo. Asaba ko abajejwe gushiraho amategeko ko boshiraho amategeko abuza abana batarakwiza imyaka gutunga amatelefone kuko ngo ingo izo telefone zifise uruhara rudasanzwe mu guhungabanya kazoza kurwaruka. Muyandi makuru Faustin Ndikumana arongoye ishiramwe Parsem asaba leta ko yoshira ahabona ivyavuye muri ya nama rukokoma yaba muri Munyonyo umwaka uheze 2020 naribwa kugira ngo abarundi babone aho bariko baraja kuko ngo nta gihugu gitera imbere abene gihugu atambono yakazi za abafise. Faustin Ndikumana arongoye ishiramwe ryigenga Parsem ndetse ryishinze gukangurira abarundi guhindura ingende
akavuga ko irya forum ko yari yazanye umwizero ko igihugu kigiye gutera imbere kuko ngo iyo nama yari ifise ubutumwa bwo kugira igihugu giteye imbere gushika no muri 2040 mu gihe igihugu rero cafatwa nkuko kiri mu bihugu bikenya cyane ndetse kiri no mu bihugu bishora ibintu bike ku isoko mpuzamakungu. Faustin Ndikumana akaba yabishikirije kuri wa 17 Munyonyo mu kiganiro yahaye abamenyesha makuru mu gihe umwaka urangiye habaye inama rukokoma ku vy'ubutunzi nk'ishiramwe ryari muri nyanama. Banywanyi bacu ndabakengurukiye cyane ku bwaya makuru nshikirije muza no gukurikira handi tuza gutanga ngaha kumbonesha kure mukunda kandi mukurikira yashira amatsiko numuze gucikwa etse n'indi nkuru zitandukanye zigezweho tukaza kuzibagezaho mu yandi makuru turimo turabategurira. Cyo musaba no kufyona kuri subscribe canke s'abone niba utari wafyonda kwibuke no kubisangiza bagenza be. Murakoze kandi muhezagirwe.